Patturu turu bekkunore. Ei porbobot ami Biddogramor dharona loge songslisto ekko upadan songbad ba news, ei topic-ko loi ami alochona guribong ei porbobot. Te songbado hoda hole tumi ikkine so, tumi jekke songbad so, tumi hei bana Bangladeshor songbadtani so. Iyennoi bujiba je Biddogramane totto projukti ebong internet connectivity ane amare hikken guri songbad, mane bishesh guri mane songbad age jikkini sedong ami bana TV ano ugure, ar ikkine je songbad bolte ami hi buji? Ami bana ikkine bana local songbad, Bangladeshor songbadtani no buji ar. Ama mindset-o bidire hintu ekkan poriborton ecche, tumi nijerai bujo. Ikkine tui bana Bangladeshor celebrity unore no sinoj tui. Bideshot Hollywood star, Bollywood star, jara hoi hon mane hi hoide English singer unor iyeni olode tui besibak follow goroj. Cristiano Ronaldo re follow goroj. Bangladeshor hoijon player onek somoy hobor pa no jai. Hintu ami thigi bideshor player unore sini. Tar pore siyen olode ekkan news no na, siyeni olode hikken guri probab pelle sa. News chan do ikke puro YouTube-o do bekkan, YouTube-edi bekkan cover guri pelai. To ikke tui bana television-o ugure nirbhor no oro jar. Ami beshirbhag do TV no sei manuchchune, beshirbhag olode buro manuchchune sanne ai. Ami do young generation-une YouTube-odi bekkani sei. Te ei muhutte ami ekkana academic bhasha loi alochona guri. Te iyan olode onnotomo prodhan upadan, iyan olode songbadtan. Songbad olode Bissogram dharonar onnotomo ekkan prodhan upadan. তথ্য প্রযুক্তির ব্যবহার সংবাদ ও গণমাধ্যমের কার্যক্রমে গতিশীলতা বেড়ে গেছে বহুগুণে, যোগ করেছে ভিন্ন মাত্রায়। Tar mane hi hotte? Totto projuktir beboharan songbad o gonomadhyomor je karjokrom age, siyanore gotisil guri diye bohu gune ebong olode bhinno ekkan matra jog gocche. Accha, te ব্যাপক হারে বিস্তৃতি পেয়েছে এর কর্মপরিধি। Onek dangor oi jeyegoi, karon ikkine bibhinno, jemon mone goro ei je age CNN, Reuters, ei dhoronor iyeun honna sedak, bana se dejo manuchun sedak, ikkine do ami bekkune sei. To siyan olode asole bepok kormo poridi oi jeyegoi. Se tarar sangbadik, jemon Bangladeshor bohut channelor sangbadik hintu Indiat than, Pakistanot than. Tumi hobor pana no obo. Jemon BBC, siyan olode British, mane Englandor iye, othoso idu BBC sangbadik than, Bangla porjonto version baneyon. পৃথিবীর যে কোনো প্রান্তে ঘটে যাওয়া একটি ঘটনা olode মুহূর্তের মাঝে সারা পৃথিবীর সকল মানুষ জেনে যেতে পারে। Oi je degor, ei je Israel, Afghanistan jodi maramari solede oi, hono ekkan deje ekkan akromon hocche, secondor moddhe hobor pejelloi, video thumbnail digile hobor pejelloi. Te বিশ্বের কয়েকটি গুরুত্বপূর্ণ নিউজ চ্যানেল যেমন AP, Reuters, BBC, CNN, Al Jazeera, তাদের নেটওয়ার্কের মাধ্যমে সারা বিশ্বে ছড়িয়ে ছিটিয়ে থাকা সংবাদগুলো আমাদের দোরগোড়ায় পৌঁছে দিচ্ছে। Tar mane CNN, BBC-r sangbadik-kun idu prakritik durjog ole hakkal lumon nei. Te siyeni olode hi, tara network-or maddhome puro prithibit sore didon hotte. Te prakritik durjog, juddho kingba durbhikkher songbad sara prithibir manusher maje biswo bhratritto, tarpore sohomormitar jonmo dede ai. Ei je Filistini unotte ami sit pora hedi, ba Japanot judi bhumikompo oi, sigunot olode sohomormita utponno oi, se news-ani digile sahajjo padan ekkan deje arekkan dejore. Ei ai, bhratritto, biswo bhratritto. So biswo bhratritto ani do olode Bissogram, na? 2020 salo hoda hor, মার্কিন যুক্তরাষ্ট্রে বর্ণ বৈষম্যের বিরুদ্ধে যে আন্দোলন গড়ে উঠেছিল, সেটি দেখতে দেখতে পৃথিবীর অন্য দেশেও বিস্তার লাভ করছে। Tar mane ekkan dejot andolon, onno dejot o andolon iye oide. Jemon Bangladeshot o July andolon oyede, ei siyan olode onno dejo manuchchune olode support diyon, sidu bikkhob gocchon tarayo. Te এর ধারাবাহিকতায় আমাদের গণমাধ্যমেও সম্প্রসারণে ক্রমবিস্তৃতি লাভ করছে আমার গণমাধ্যমানে। অনলাইন সাংবাদিকতার সুযোগগুলো আমরা কাজে লাগাতে পারছি। খবরের যথার্থতা নির্ণয়ে আমরা প্রতিনিয়ত বিভিন্ন চ্যানেলের সংবাদ যাচাই করতে পারি। Ekkan channelot dikkoi, tottun jodi sondeho jage, tui aroggo iyot selegoi je oi na noi. Karon jiyan sotto ghotona obo, bek channel-unot siyeni prochar gora oi. Te siyan olode YouTube-or maddhome ami online songbador maddhome ami siyeni guri pari. Tarpore আমাদের দেশেও online news সাইটগুলো সমসাময়িক বিশ্বের সকল খবরাখবর প্রচার করে চলেছে। Ama dejo iyuni olode prochar goron do tara Bangla bhasha niye. এছাড়াও বর্তমানে প্রায় সব খবরের কাগজ তাদের অনলাইন সংস্করণ নিয়মিতভাবে প্রকাশ করছে। Oi je hono paper-or ikke online সংস্করণ thai, Prothom Alo, iye, kintu habojo paper manye hub hom poron. Mobile phone কোম্পানিগুলো সার্ভিস চার্জের বিনিময়ে আপডেট নিউজ প্রচার করছে। Orthat olode oi je majhe moddhe nuo age na, news subscription lole olode Grameen Phone, Robittun olode newspaper te sele subscription gor, button sap, ei iyan gor, uban goronne, sini buji paror, ei siyani hotte. Mobile phone company guno hoda hotte siyan. Service charge lonne ai. Se service charge-er binimoye ei tore update news prochar gorodon. সংবাদগুলো বৈশ্বিক হওয়ায় সারা বিশ্ব পরিণত হচ্ছে এক পরিবারে। Bek songbattani asole antorjatik oi jiyegoi. Bangladeshor je mone bole Hasinar poton oye, siyano hintu globally onek guruttopurno geopolitics-ot. তথ্যের সমৃদ্ধতা যে কোনো দেশকে উন্নত করতে পারে। Totto somriddho ona olode hi je hono desh unnoto guri pare. Tottoi do, totto projukti do. বর্তমানে তথ্যই শক্তি, যার অন্যতম প্রধান উৎস এই সংবাদপত্র, যার উপর ভিত্তি করে চলবে নিরন্তর গবেষণা, নিশ্চিত হবে টেকসই উন্নয়নের অসীম সম্ভাবনা। Tar mane ei je news jinissan, totto ja sidu besi, mone goro Bangladesh-o songbad channel-unor emon emon totto age, jiyan CNN-oro nei, BBC-ro nei, mone goro bele Israel-o ugure, Filistin-o ugure, ba hono biswojuddo ugure. Te sekke siyan ekkan guruttopurno, tor ekkan onno dejo ugure tor superiority protistito oide ai. Je Bangladeshor sangbadikkun eto bissomanor gobesona goron, bekkune amare follow guribak. Te siyan ekkan amar onnotomo utso iyan, jiyan olode ei je songbadpotro ba online news channel-une guri paron. Ei siyan hotte nirontor gobesona nischit hobe teksoi unnoyonor osim sombhabona. Nirontor gobesona solibo de. Accha, tobe internet bhittik oi sob portal toiri kora, ei je portal mane olode hi bujai? Portal bolte bujibade ekko website. Te website tare hitte portal hoi, news portal, mane portal bolte bujai de sibe balukkun guruttopurno link, jiunot tui olode dol dol news pebe, authentic news pebe. Ei siyan port shobdo bottun asole portal icche de. News portal, tar mane newsor khoni ai ekebare siyot. Bondoro dokke, bondorot jemon jahaj available, sedokke iyodo port, news portal hobo de ai. Orthat olode internet-o ugure bhitti gurinei je portal-un ba website-un bana oi, kingba samajik jogajog maddhome songbad prochar kora khubi sohoj hoye jawar karone, ikkine hintu buji paror negative side-tan hotte. Bego last-eni ami netibachok dikkani alochona guri de. Er jothesto opobebohar hote dega jai, oi je rumor sorasori oi, gujob soranne manuchchune. Dego tumi Facebook-ot. মিথ্যা সংবাদ কিংবা বিদ্বেষমূলক প্রচারণা এখন সারা পৃথিবীর জন্য বড় সমস্যা। Ei je Pakistan ebong Bharot, ei je hoyekdin age maramari olo, tarar joto tana joddur asole maramari or, tar cheye besi olode hi hobo, rumor soradon bej, ete ekkan dabi gore, ote ekkan dabi gore. Ar India-r iyun tumi dekko, gujob soranor olode expert. Te onnanno dejo iyun hom noi. Siyan judiyo tara olode ugro jatto abhimanottun goron, je opoprochar goronne ai, tara jitton, tara aroggo Pakistanor iye bhupatito gocchon camera, iye biman, te otara juddo biman ani ai, jet fighter ani, te Pakistaniyo thik sikkini olode tara dejo jonogonore olode iye guribatte ai, ekkana tara rag home dibatte, ba tara support pebatte olode sikke hobor prokash gorani, ami ei bele Bharodor ei iyan olode bhupatito gocche, fele de helicopter ba tara missile gurinei nikkep gurinei tarare khotigrosto gocche, sini prochar goroni ai. Jini olode mittha songbad ai asole. Propaganda sorenei olode jonogonor mind ninei hela holonne ai. Te iyen olode negative side. Te ei je iyen ekkan somossa, opobebohar gorodon mittha songbad gurinei. Te iyane mokabela guribatte amader deshe kritrim buddhimotta somponno news server, shoktishali news server goradon ebong shoktishali database network o nirapotta bebosta somprosaron gora proyojon oye de ai amar. Kritrim buddhimotta somponno, orthat automation oi para. Te kritrim buddhimotta AI jodi no thele hi obo? AI no thele jabot olode hono ekko manuj, hono ekko authority, kortripokko jodi no dege, tabot siyan rumor sore jeboi. Hintu jodi idikke oi je always tor AI er maddhome jodi ami scan guri guri te ekkan news, te second o bidire authentication jodi gore de oi, tar mane onektangse olode durbol oi jebo ei rumor soranan. Siyeni jodi songe songe jodi remove oi de oi se post an. Ei to motamuti news jinissan tumi ajarong hoi janiba, tomar olode ei je jiyeni mui keyword o hoda holung, ei jinissani olode slow gurinei buji buji puribade. Ebong ekdin por, dui din por ebong olode soi din por revise diba. Ei jinissani tomar dibade balok maj olode monot thebo. Thik age, ei video bo iyot porjonto ses olo, poroborti video bot tomar loi dega obo.